Iligan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang, good morning and welcome sa ito pong programang Bicol Connection. Iribanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood natin mga nyan aldaw. Ang pag-receive kan mga report tali sa mga karunda. Sa lado technical, Engineer Abi Turalio and Chief Engineer Tony Aguilar. Sa toyang kaibanan digdi. Yan man si Jimmy Guanzon. Sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas. And si Aldrin Orlanda. Ang sa toyang pag-iriba naman sa information. May report ulos kitang re-receive hali sa lawas. Nasa linya si Aldrin Lee. Bicol Connection Report. Aldrin, marinaga kami. Maraming naga paling Joey sa gabos na paradaong ng Bicol Connection sa mission, hindi po si City Hall. Nagbaba mula na para makakuha ng maraming signal, hindi po sa ito yung pagpabot ng informasyon sa programa. Ngunyan, session regular kan sa guyang pangusod, bali po siyam na mga konsyal presente. Kabalo nila po si Vice Mayor Rex Oliva, ang Mayo pa, nailing ko si Kagawad Buboy Guevara, asin si Kagawad Rosilger or po Mayo pa sa nasabit ng tukawan kan mga sangguyang pangusod members di po sa Dagkaliriga. Na kasubago, habang pinababasa ito pong mga minutes or mga agenda, hindi po sa sunod sa sangguyang pangusod, si Kagawad Edgel Serrano de Mewat, Kansulat Kaliriga, nagsunod din sa resolusyon asin makondisyon siya ng privilege speech kunyang pagdaga at itong resolusyon na pinagpapaimbitaran ka na sa bitang konsyal ang bagong acting chief of police Kansulat Kaliriga na si Police Lieutenant Colonel Paz Munar Maestrado, hindi po sa Siyudad Kaliriga na makapir sa buwang pangusod para sa katayuan na maharaman kan nasa bitang membros kan sanggunahan ang mga plano as programa na iti-implementar kan nasa bitang acting chief of police sa Siyudad Kaliriga. Yan ang inot. Ang pandua pa rin Joey, ang sarong maadyan siguro ma-privilege speech si Kagawad Edsil Dimewat, ninuli sa sarong pagtuyaw niya, nahiling niya na kung sa tuyo mga kababayan dyan sa Central Business District ng Siyudad Kaliriga, inaram niya ang status kan sarong building na ang ngayong irarom pa rin Joey, ito bagang pinapapabakalan din ng mga tinapay na ang brand, ito ang bagang rebo na pula. Yan ang pinag-aram, gustong araman ang status ni Kagawad sa Dimewa, tinuloy sa presente, mga karang taon na dang nakagi, na dahil pa po na kukumpleto ang construction or finishing kanasang bitang building na kinakabugtakan dyan po sa may harani kan dating bangko, hindi po sa Siyudad Kaliriga. Kaya araman tayo siguro, babalik natin yan kung ano po ang maging sustansya
ang privilege speech ni Kagawad Edson Serrano di ba kansunad kang iriga. Yang mga panindaw yan sa Barangay National Airport sa ginigibong sesyon na graph ng Sanglong Pangsod, Lunyang Pukaldong ng Martes, 23 ng Pebrero 2021. Alimis po yung sa Kuyang Version, Aldon Repar, Bicol Connection, RPN, Radio Ronda. Bicol Connection Report. Thank you very much sa Karundang Aldrin Lee. Sa imong iyan na report, ang tabayanan ta po at yan, ang pagbabalik ni Karundang Aldrin Lee. Katakod ka na session regular na kung saan na City Councilor Itzel Dimewat nakatalaan pala na magsagibok kan sa iyang privilege speech. Sa mga local government units na nakakuha po ni halangkaw na marka or grado or rate o rank sa final evaluation or revalidation kan DILG sa implementasyon kan road clearing operation, pinapalayogan taning congratulations mga local government units na nakapasa, mga barangay officials na nagtabang, nag-participate para mataan onra yan sa tuyang mga local government units na matawanan po makaguno ni nahalangkaw na grado o percentage tinataanta po nin pag-umaw. Duman man sa mga nagbaragsak sa final validation na ginibok ang DILG or evaluation, better luck next time. Kung may next time pa. Masakit po kayo, tabaka igwang masuspindi sa ibang lugar sa Nasyon Pilipinas na dahil nakapag pautob kan sinambit ng kasugaan kang gobyerno nasyonal. Digdi pa lang sa Iriga City, palayugan ko daw si acting punong barangay Ami Oleya. Congratulations sa aros an barangay ninda lang kawan ako ang porsyento o markano. Ang grado garo lampas sa 93.97%. Ang Iriga garo ang barita ko 99.37%. Kaya dit na porsyento na lang pala mga 100 na ano. O kaya sa mga barangay health workers, mga barangay tanod, barangay council, mga barangay workers, mga namamanuaan residentes na nag-cooperate, nag-participate kan road clearing operation. Pinapalayugan man kamuning pasasalamat ni acting punong barangay Ami Oleya kan barangay San Juan. Congratulations po sa Indo sa grabing kapagalan, bako sana sa enterong Iriga, kundi sa enterong Nasyon Pilipinas po ang implementasyon na ini. Nagpapaururan, nagbabalad sa saldang para sana po kirit-kiton, taranggalon ang mga obstruction sa mga tinampo both sides. Dangan so ibang mamundo digdiyo kasi ibang mga may nagkapirang municipal engineer pinagreklamo kasuhan sa diring bulsa pa ang gamit gastos sa korte o kaya medyo masaklap man talaga sa pagsunod lang po kan sinabit ng kasuguan kay ni pong Department of Interior and Local Government. Pero po para sa karahayang kang gabos, saludo po kita kayo kung nabagay ini na makakataon ni na kaluwagan, kaginhawan sa mga motorista, sa mga tao lado kan transport sector. Kaninot baga so mga yaon sa lado kan transport sector ta nagkaigwang rerouting, nagrereklamo magin sa mga commuter, so mga
drivers trimobile, agin sa mga operator, at nanibago. Pero ngunyan, dahil kitang problema an sangguniang palansod kaniri ka nagpasar po ni ordinansa para ma-exempt ka mo. Pero makakagamit ka mo sa pinaka-outermost lane. Dahil ka mo pwede mga trimobile magpara garamit kang tahaw na tinampo. Para taan lugar, as in buwelo, ito mga 4-wheel. Ang mga yaong kaya sa 4 wheels gusto kayo dahil naabala sa trapiko. O kaya sa mga trimobile, sa gilid sa nangaya ka mo. Magin ang probinsya kan Camarines Sur, i-congratulate taman ta pasado kita sa Camarines Sur. Sa Rinconada, haros pasado gabos. Haros gabos sa Halangkaw po, more than 90% ang mga nagkakuro ang grado o ranking, rate sa na itinaupo kan DILG. Magin ang ibang mga local government sa unit, ansay da mga local chief executive, nagpapasalamat sa mga katabang ninda sa traffic enforcer, mga barangay tanod, mga opisyalis kan na PNP, mga personnel kan na PNP, mga barangay kapitan, barangay council, barangay officials, ang mga yaon sa ang mga namamanwaan na nag-cooperate talaga kasi nag-participate. Kasud mapati sigan uran-uran kan sarong aldaw nagbuburbagyo ta. Maraot ang panahon, sige man paururan ka ni batang mga sakripisyado pong opisyalis kan na gobyerno, maging kan na barangay. Kaya sulit man po ang nasa indong kapagalan. Kung ano daw kung ang DILG mag-inisyar man, maging ang ibang local government units, so, magtao man kamong regalo sa mga sakripisyado nindong mga barangay official. Dawa tigsa sararong tring itlog, tiga sararong dressed chicken, tiga 5 kilong bagas, ay dako lang kaugmahan na yan. Lalo na kung matawan man sa mga namamanwaan, paano? Pero sulit na sulit sa kapagalan yan. Oy, duman man po sa mga nagtatapok nin basura, pagiramdam ta lang, tamay nahiling ako sa Facebook na bako po yan digdi sa to sa Rinconada, sa ibang lugar yan. Na paggumlo niya ketong plastic bag, may mga buti pala na pasa, matarom, nakausli, labot so kamot, kan si basurero. Kaya hirak man. Ano daw kung may mga napapasang buti, mga matarom na mga bagay na metal or buti na dayaon dyan sa basurahan nindo. Ano daw kung italbong na lang yan sa daga. Ta nakaka-aksidente man kamo sa mga basurero ta. Sa mga garbage collector ta. Bako yan nangyari digdi sa tuyang lugar po. Bako man yan nangyari digdi sa tuyang distrito. Kundi gusto talang i-remind public na kung maapong kamo ning basura, siguradoon tang mayong mga nakaurusling matarom na bagay, arog kang buti, mga bakal, na pwedeng makadisgrasya or makalabot nin kamot kan sa tuyang mga garbage collector na may nagumlo. Takmaon para ilaag sa mga garbage truck para hakutonan sa ito pong mga basura. Tabangan tamang po sa tuyang sadiri na maging disiplinado kita sa pagtapok ng basura. Pandua, i-remind taman sa tuyang mga namamanwaan na kung matapok ka mo ng basura, aramo nindo ang schedule kan aldaw kan pagkolekta ng basura kan mga garbage truck. Dangan iluluwas nindo ang sa edong basura
sa oras na kan pag-pick up para dahil po pagparakaralkalon kan mga dayong layas mga basura ta minakriar pa yan yung pagkawarakan basura asin pagkabarakan na mga kanal kunan mga plastic na mga basura or iba pang dahil nalalapa na kalaog na sa mga mayor na kanal. Dangan i-remind tama na sa tuyang mga kababayan na gustong magparaarataman ng hayop arog kan mga ido asin iba pa na kung pwede igwa ka mong dapat kulungan ta saro pa man maging responsable man kita sa pag-ataman ng mga hayop ta saro pa sa nagiging kausan ng aksidente sa tinampo mga layas na ido na biglang naggururlo po, nagsosorol po, nagdadalagan sa mga mayor na tinampo. Kaya nibang mga motorista, lalo na mga single motorcycle, nagsisimplang. Iba po, binabawian po nin buhay. Dapat kaya pamultahon itong mga maarataman ng hayop na dahil tao magkulong o magkakadena kan sa mga ido. Tapos ito pong miski nga isa mga manok na native, minsan nakakaperwisyo man yan sa mga pananom kan ibang kataraid. Ang mga nag-aataman na kanding, baka, o dapat igwa ka mong mga lugar na mahiwas na compound man doon na dyan masarab-sab bakong kon sa insain nagsasarab-sab o minsan nasasabsab laan pananom kan ibang mga kataraid. Okay, dapat po baging responsable kita as indisiplinado sa mga bagay na yan. Aldrin, baka nag-privilege speech na si Konsyel Itchil di maiwat. Ano daw ko na mag-call baka tangarig madangog madangog ta ang privilege speech ngunya na pagkaga sa sanggunang panlunsod ni Konsyel Itchil di maiwat. So may mga kumpleanyo po about ming palayugan in good morning as in happy birthday nagabos siya itong mga parantabay na masilibarkan sa indang kumpleanyo happy birthday, may many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibarkan sa indang wedding anniversary ang pagpaabot niya mo nin happy wedding anniversary po sa Indugabos. Sa may mga kapiestahan, happy fiesta. And sa mga Facebook Live viewers mi man na nakaantabay mo niyan, nag-watching, thank you so much. And happy watching kay Alicia Malondanera. Greeting, sabi niya. Good morning po ma'am, thank you for watching. Si Ringman, si Ma'am Rosita Rumbaon Neri, good morning, I'm watching from Davao City. Ayan. Tapos, isa pa itong mga nag-watching taligdi Ilingon talaw na palayugan tama ni na si Pading Ronnie De La Torre kang Naga City watching man si Alin Ligasyon thank you for watching si hermanang Monica Perique and si hermanang Melanie and Mr. Drake of Limassol Cyprus also watching and si hermanang Michelle Pasiti of Naga City watching man and palayugan tama ni na good morning. So ang programang Bicol Connection nato dinikan sa tuya pong mga sponsor sa tuya mga sponsor digdi na butang pasalamatan ang Rinconada Memorial Park located at Barangay Dolorosa, Nabo, Camarines Sur. Si Ringman po ang Municipal Treasurer's Office Kanaboa sa paagi ni Mr. Bungalos magkakaigwa po sindaning tax campaign gigibon sa Barangay Paluyon proper sa mabot na March 1 to 5. Susundan sa Antipolo Yang sa March 8 to 12. Dangan sa Barangay Dolorosa
sa March 15 to 19. Sa Barangay Malawag sa March 22 to 26. Mapadarasin din mga statement of accounts, list of delinquency, mabugtak mga tarpaulin, dangan notice of delinquency. Duwang team, A and B, igwang kaibanan na representative, hali po sa business permit and licensing office kan sinambit ng banwaan. Siriman ang programang iniatod kan Sinis Garden and Landscaping Services na makukuha dyan sa Bisiños Residence sa Zona 1, San Isidro, Baaw, Camarines Sur. Sa diri po ni Punong Barangay Sine Bisiño, ang mother ni Mayor Jeff Bisiño, kan Baaw, Camarines Sur. Siringman atod kan East Blue Water Refilling Station and Davidson Oidas Lechon House, makukuha sa Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. And managed by Engineer Nilo Salazar. Good morning palan kay Engineer Haris Hermoso. Sabi niya, preparado man ang DPWH sa Rinconada. Pag may mga route ng panahon, naka-pre-positioning ang gabos. Tapos, takasod makayabagab, makusugsuran talaga. Ready sinda mag-rescue sa mga residentes na maapektaran nin landslide and plus flood. Maringaning dahil man po nagkalma naman sa kanagluwas na ang haring araw. Nahihiling ta na malanit na tulos ang saldang. O kaya maray ta dahil man po kita na-destruso kan bagyo. Pero sa ibang lugar, sa may Partikan Mindanao, Surigao del Sur, grabe pong mga residentes duman naapektaran na grabe kan tubig baha. Aros ararom talaga. Okay, dapat pangatamanan tapuan sa tuyang kapalibutan sa mga parakwari. Ano na kamo? Puro punduhan na daw nindo magparakwarari. Lalo na kung illegal quarrying man sana. Diyan sa Partikan na Goa, Mayor Marcel Pan, ano naman ining mayor man na ini. Pero barita ako, gusto pang isumbong kay Papa Digong ang pakwari mo dyan. Saka sa DILG, saka sa iba pang concern agencies, sa DNR. Oy DNR, ano naman ka, magtagarulas-luwas daw kamo. Lalo na ining mga yaon po sa Mines Geosciences Bureau. Saka ining yaon sa environment, ining nagre-release kan environment clearance certificate sa mga nagninegosyo na may concern sa kapalibutan ta. Na day kamong gayo magparat taraon in permit or kung day man kamo nagtataong permit pero may existing mga quarry operation, dapat saro-saroon nindo yan sa Bicol Region. Kung mayong permit as hindi ay pasado sa indong inspeksyon, ginigibong mga quarry operation, dyan da sa may Partikan Baaw, igwaman da dyan nagka-quarry, Partikan Iriga, Partikan Buhi, Bula, gayo, igwaman. Partido area, o sa Bicol Region, dapat maayos po nindo ni. Anggot si Governor Mix Villaferte, nadaay magkuha po nin permit sa Kapitolyo Provincial ang mga nagka-quarry operation. Tayaan po yan sa ordinansa kan sanggunian panlalawigan na mayong dapat mag-operate nin quarry sa probinsya ng Camarines Sur na mayong permit o bendisyon ali sa Kapitolyo Provincial. Igoyan dapat na permit. Asin dapat may permit man po ali sa DENR. Specialmente sa nakakasakop kani ining mga yaon sa departamento kan Mines Geosciences Bureau. Asin iba pang mga negosyo.
magtaga relibot man dapat, ano niyan, mga matakay, kan mga yaon sa dinner, malinaw man eh. Relibot na daw tabi nindo, kung na rin ang mga, ipaluwas daw pati nindo, DNR, ang mga pangaran. Kana mga legal na mga nagkakwari, digdi po sa tuyang probinsya. Tangarig so mga nagkakwari dyan na existing, na dahil po nagkuhanin na permit, hali sa Kapitolyo Provincial, ipaabot nindo sa Capitol. Lalo na sa Task Force sa Kalikasan. Mga Task Force Kalikasan, relibuta daw nindo yung probinsya ng Camarines Sur. Pati duman sa mga lublob ng mga lugar na pwedeng nagkakaigwanin na illegal quarrying operation, darako po na nindo. Dahil na kita arog pa sa ibang mga lugar na talagang dahil sa mga quarry nagkakaigwa po nin mga pagrasay kandaga, nagkakaigwa po nin landslide. Nagkakaigwa nin plus flood, binabaraha. Maray kon ang mga nagpapakwari, iyo po ang magkataralbong sa tubig baha asin sa daga pag nagkakaigwa po nin landslide. Ay kung sa mga residentes na nakapalibot sa ginigibuhan ng quarry operation, iyon magkataralbong sa daga, ay kahirak man po kan mga nagiging biktima. Lalo na itong mga nagpaparataw-pataw sa tubig baha, ikawawa naman baga. Mara itong mga nasa likodan ng operasyon kan quarry na nagpapasiram-siram kan senta pong buhay. Nagiirigda sa pirak. Kaya dapat yan po kung talagang sincero ang sa tuyang gobyerno na dapat karasuhan asin sarampalingon, wala toonin kaso, ang mga nagpaparapkwararing ini, tayan nagiging kausa nin landslide, nagiging kausa nin biglaan na pagbaha, dapat sarampalingon na ning kaso kriminal, ang mga nagiging imbelto po dyan, kung totoo man. Aro ki Mayor Pan, pigpaparataram kan iba, na dapat kasuhan na ini, ikon-kun pa sa kalabuso kung pwede. Maaman nangyayari po baga. Tapuro lang Facebook ang nahiling ta. Dapat kung gusto talaga nindong ipaabot sa presidente, dahil na nindo pagparapaagi sa Facebook, taday man kayo naghihiling ng Facebook si Presidente Rodrigo Duterte, magibo ka mo ng formal complaint. I-address nindo sa Palasyo Malacanang, sa Office of the President, na ang mayor niya sa araw kaning lugar, nagpapakwari. Kaibanan ngayon araw ka na, dapat araw po kayan. Saka kung desidido talaga ni ba, ay di sangat na nindong kaso. Itong mga naiimbulto. Taan mga tinitiwalaan ta, dapat magpahiling na sinda mga modelo. Na sinda nagsusurog sa tuyang kapalibutan. Sa kapakanan kan publiko na sa hindang nasasakupan. Bakong sa personal na interest. Ano daw kadakol taong ganid sa yaman sa kasapudir. Wali yan sa tuyang text line. Text programa. Si gusto pang magpaabot ng mga reaksyon na opinyon, pati greeting sa pangapudan, i-text sa text line number 09-48241-7675. Ano po? Ining nag-text na to, sabi, ano daw kadakol taong ganid sa yaman sa kasapudir. Ali sa 0938254875. Ayan ang Salamat po sa nag-react. Pag may puder ka kaya, uragon ka. Pag nasa puder ka, pwedeng makorta ka. Di siyempre. Kung di ang ibadaan, nagiging ganid naman. Kaya pangit man kaya maging greedy. Too much greedy is not good. Garo man yan itong too much love will kill you. Garo man yan sa pagkamuot. Na kung masubrahan mo man ng pagkamuot, sinamumutan mo, dahil man namumut sa emo, ay diba, matigmao ka. Saka stress, di ba? Kaya dapat pala na kung mamumuot ka, 50% pagkamuot sa sadiri, 50% pagkamot mo sa namumutan mo. Tangarig lukuhon ka man, at least 50% ang pagkamot mo sa sadiri mo. Mawarang ka maning saro, iribay mo 10. Ayan kung kaya mo. Ano po? O kaya dapat
ano po kita? Kumbaga sa taga mangno na po kita sa kapalibutan na iba na bagang nangyayari ngunyan. Nauuso ang mga, dyan nga isa probinsya kan Albay. So mga ganid man dyan na mga parakwari. Dahil sa mga quarry operation man dyan sa may parte kan Albay. Igwa baga dyan na kaigwa po baga dyan ng landslide man. Gulpi man na tao ang nagkatarambunan ni na mga graba daga. Produce por santo dahil yan sa mga ganid, mga paslo, sa pirak, gusto magrayaman dahil po sa mga pagkakakwari. Ay makairak-irak pong maray na giging kamugtakan kan mga nagkakatarambunan dyan. Maray ko na mga nagkakatarambunan na inot. Itong mga ganid sa puder, saka itong mga paslo sa pirak na mga politiko, saka itong mga nag-ooperate kan mga quarrying operation. Kawawa naman, di ba? Magsabi ka mo kung dahil ito nabaritaan na mga nagkatarambunan dahil sa pagrasay kan daga. Dahil sa kakakwari man dyan sa may parte kan Albay. Gusto pa rin nung maarog digdi sa to. Sa Camarines Sur. O kaya dapat, sir, tama yan. Ay challenge sagip kalikasan. Darakupon ang mga para illegal quarry. Oy, good morning sa mga magigiting, mga gwapong mga miyembro kan sagip kalikasan. May nag-text digdi sir. Darakupon dapo tabi ang mga para illegal quarry sa Camarines Sur. Ang nagkakwari dyan sa may kabukidan, kan partida kan na baaw, kabukidan kan baaw, kung mayong permit, inuton na hinindong dako po niyan. Hali sa 09-4891-44404. China-challenge po kamo, mga miyembros kan sagip kalikasan. Kung inspeksyonon po da dyan sa may parti mang kan baaw, na may garup, bukid-bukid man da dyan, tabaka man ang gada. Mayong permit ni sa Endo, dapat magkuayan permit sa Kapitolyo. Kung mayo yan ng permit, tali sa Mines Geosciences Bureau, kandi na dapat dako po niyan. Dangan ang nagpapakwari dyan, kasuhan. Kung kisay man yan, Poncio Pilato, nagpapakwari dyan. Tatibaan kita digdiyo, magmisto lang dagat-dagatan. Kundi mapupundoan mga yun. Quarry operations na ini. Although nga ni kung may permit na, kundi kung intiro naman na nagrararom na kinakalot, ay delikado. Pwede naman po nindugay dyan na papundoon. Ha? Kaya po dapat di kita maarog kayo ning nangyayaring mga landslide. Dahil sa mga quarry operation na nangyayari sa ibang probinsya sa Partikan Bicol Region. Sa may Partikan Sorsogon, Partikan na Masbate, Partikan na Albay, ay Diyos ko, kada ko nagkaterigok, nagkatarambunan ng daga, debris asin iba pang mga kahoy, nagkaparangkalan dahil lang sa rupan mga paratruso, sa rupaman ining mga para illegal laging, kinakaralbo na nga intero ang mga kabukidan ta, kaya po madali na magrasa yan daga. Kinakaralbo ang nakapalibutan ta, kinakaralbo ang mga kahoy, kaya madali kitang magbaha. Kaya po talagang nakakauyam. Maray kung pag nagkakaigwanin insidente nga magkaigwanin pag landslide, inot na magkatarambunan sa quarry, ito po nga mga parakwari, saka itong mga nagtotolerate, nagbubuta-butahan, asin nagbubungog-bungogan ng mga opisyal kan gobyerno. Dapat kutaan na yan magkatarambunan. Kaya po, kung talagang sincero ang DNR, asin rigmatan nindo tabi sa indong mga malsok umata. Reliboton daw tabi nindo ang Bicol Region. Asin ipaskil nindo or ipa-announce sa mga radyo ang mga legitimate na talagang pasado. Asin tinawanan nindo ning permit. Asin igwa
nin permit sa munisipyo, sa syudad, asin unangurog na po sa mga opisina kan Kapitolyo sa Bicol Region. Kung baga sinda, nagasusunod sa mga requirements. Takunday, magkakanigo na papundo na sin karasuan ng mga nagpapara pa illegal logging. Ano po? Tamasakit po yan. Maray kon ang Bicol Region dahil tinatamaan po kan mga kalamidad. Ang Bicol Region, frontierang gayo asin pirming inaagihan kana mga bagyo. Kaya po nga ni kita intirong nangaipunin tabang kan gobyerno. Tapag may kalamidad, minadulok tabang ang tao sa gobyerno. Tasain man madulok. O ang gobyerno minsan nag-aagrangay naman. Ano na ngayon yan? Pirmi na sana yung tabang ang gusto nindo. Pero dahil man kamo nagtatabang sa gobyerno. So panahon na po na to, tabangan ta ang DNR. Tabangan taan sa tuyang Kapitolyo Provincial. Ang mga taga-sagip kalikasan task force. Ang mga local government units. Tabangan ta daw. Bakong puro tabang man ang lalao man ta sa gobyerno. Tabangan taman sinda. Kung dyan sa mga lugar nindo, may nahiling ka mo nagpapakwari na sa pagtubod nindo asin pagmati illegal or maayong permit, isumbong na nindo sa mga nanunungdan. Para papundon, takunday kamo man sana an mapipirwisyo, kamo man sana an madadanyaran ang buhay. Ano po, dahil kamo matakot na magasumbong pag nasa tama asin karahayan po ang sa indong direksyon. Di ba? Dahil ita dapat itolerate na mga namamanwaan. Ang nasiring na mga aktibidades kung ang nasa tuyang buhay ang nakataya. Na pag nagkaigwa po din mga kalamidad, earthquake o linog, magagaratak asin na magarasay na mga daga dahil sa mga kakakwari asin magkaigwanin makusog na uran ning pirang altaw. Magparataw-pataw kita sa baha, kita man sana po ang madadanyaran. Dahil kita madara sa, kung baga sa kirikimlat or tao-tao. Ha? Dapat po maging kita. Maging marigmat kita listo asin dapat tatao kita magsumbong sa satuyang mga nanunungdan. Kung may mga nagpapa-illegal laging dyan sa sendong barangay, sa sendong lugar, isumbong. Nindo, tabi, tauso naman ngunyan ang sarong text lang. Makakaabot na po yan sa mga concerned agencies, sa tuyang mga opisyal kan gobyerno. Sa DNR, sa SINRO. Kung may mga nagpapara-paralod dyan ng mga kukulambir, may mga nagpapalod din mga puuning nyog na sa pagtubod nindo mayong permit, isumbong po nindo sa PCA. Kung igwa dyan nagpapapalod nin mga kahoy na sa pagtubod nindo kakwartaon sa naman kan mga nagpaparapapalod ning kahoy, isumbong tabi nindo sa satuyang DNR or sa satuya pong kapulisan. Kung sa pagtubod nindo ang nagkakwari, sige ang paplising-plising para magyaman sana. Isumbong tapo yan sa Sagip Kalikasan Task Force, sa DNR, sa Capitol. Tangarig ma-verify, mapasyaran asin ma-inspeksyon ang sendang location. Konsinda, nag-aagi sa tamang proseso. Ilikaitan sa dirita na dahil kita magkaigwakan siring na mga pagbaha sa ibang lugar. Data na iarog pa ang buhay ta sa ibang probinsya na nagkakaigwa po ni mga landslide, baha, gulpi ang nagkakagaradaan. Diyan sa Albay, lesson learned na yan sa tao. Bicol Protection Report. Yan man sa linya giraray si Kalrondang Aldrin Lee. Good morning, Kamin. Pating Joey, good morning sa Rabos na parandabekan sa tuyang programa. Good morning po kay Honorable Rex Oliva at sa tuyang mabuot na Vice Mayor. Asin ang pinaka-puwerte ang kagawad konsulad kan iriga daday po natuturog binuli sa serbisyo publiko sa syudad kan iriga. Bakulit at sa Pating Joey, ninuli ba kakasubago na privilege speech ang honorable konsyal si kagawad at Sir Serrano Di Maywat
manungod po kan status kan sarong building diyan po sa Merten sa Occidental Business District. Itong ibaba pinag-akuparan kan sabi ko sa bago itong ribbon na pula. Kaya maaraman ta kay Kagawad Edsel kung ano po ang mga kagalapan kayo po mga building na ini na kinakamugtakan kan ribbon na pula. Kagawad, good morning po. Nasa linya po si Pading Joey Lim sa programang Bicol Connection. Good morning, Joey. Good morning, Aldrin. Good morning nga po sa mga tagainan nyo kan programa nindo. Actually po, ngunya na aga pa lang, natapos pa lang session ni, nag-deliver po ako ng sarong privilege speech. Kasi napigtutuyaw ko po ang sarong edipisyo, sarong building, yan mismo sa sentro ng siyudad ng Iriga, ang sarong 2-story building dyan, na haloy-haloy na pong di natatapos. So, ang aram ko po, ang loting natugdukan kayan sa diri kang siyudad ng Iriga. So, ini po, sa estimate ko lang, mga lampas na 5 taon na dahil ini pagihiro, dahil man pagtatapos. So, ang mga concern ko po dyan, ano ta pinabayaan kang siyudad, kang mga appropriate offices sa Iriga, example, ang City Engineer's Office, ang City Architect's Office, na dahil pinatapos ang building na yan, as in, kuta, kung natapos na yan kadto pa, nagkakaigwa na yan ng income na nagdalaog sa kabangyaman kang siyudad ng Iriga. Na pwede siya napakinabangan na kang mga tao, ang income kayan. So ano po ang nangyari? Ito pinabayaan nindang nakatenga yan dyan sa sentro. Number 1 nga ni po, eyesore ng maray. Dahil ang siyudad nga ni, sige ang pagayon kang lalawgon. Sabi nila, go-beautify sinda, pero ining bagay na hindi nahihiling. Aside from the fact po na nare-deprive kita ng income, ano po yun dahil sa kapabayaan kang ibang opisyal kang siyudad or kapabayaan kang kontraktor. Isa ang kontraktor kaya, ano tayo pinapatapos iyan? So ini po, nagkondisyon ako ng sarong privilege speech para po maimbestigaran kang mga appropriate committees ang guling panglungsod. Example, ang Committee on Infrastructure and Committee on Market na dapat po maimbestigaran iniyo dahil ang gobyerno po is now in a very disadvantageous position na dapat po sa auditing rules dapat ang gobyerno dahil na bubugtak sa disadvantaged position. Dahil nawaran kita ng income, nawaran kita ng would-be income, so kita po na bugtak sa alanganon as in disadvantageous position. Si Sepong Kaya chairman kan sa ko yung privilege speech mo niya na aga, and I hope po dyan sa gunang panglungsod, sa panginginod po ni Vice Mayor Rex Oliva, magkaigwa po ng maninig kong aksyon na maimbestigaran po ang bagay na iniyo. arin pong committee na particular na papangapudan mo po sa Sangguniang Panlungsod na dapat mag-imbestigar sa isyong ini. Ang Committee on Infrastructure na pinamamayuhan po ni Councilor J.R. Audal, as in ang Committee on Market, dahil ko lang po aram kung isang chairman dyan, dahil aram naman po nindo na maski sarong membership sa committee ba mayo ang sa indong lingkod. So ako po, dahil ko aram kung isa yung mga chairman kang mandain na committee ba, iba lang ang nagigirumduman ko po. Ini pagpakonstruye po kan sinasabing edipisyo na kinakamugtakan narani sa Pulang Ribbon, ang pagpakonstruye po kayo ni budget tali sa lokal na gobyerno, tabi konsyal. So yan nga po ang aaraman ta, kaya pinapasubject ko po yan sa investigation sa committee hearing. Kaya pong maaraman ta kung kisay na kwarta ang ginastos sa magpatugdog kayan, itnapos, kasi isa man ang irresponsableng kontraktor na naggibo kayan, di man tinapos. So may mga maninimbag po digdiyo. Either ang mga lokal na opisyal na irresponsable sa pag-implementar kaniyo, or ang mga government, ang mga kontraktor na naggibo kaniyo. Sa papot-apot mo po, konsyal, dahil mo pa nabibisto kung siya ang contractor kan sinabit ng proyekto, asin kung pira ang estimated budget para sa sinabit ng building. May hinapot po si Vice Mayor from among the members. Nag-attend ko niya na aga, kan sa gunian, kung siya may aram kang contractor, mayo pong nakapagsabi. So I believe na ang mga officials po ng City Engineer's Office ang mga nasimbagdan dito. Ano po, konsyal, pag igwang project or construction na
konstruir ang lokal na gobyerno ba kung may naagi sa sarong bidding or may naagi sa approval kanina po the bids and awards committee? Well, igwa po kitang layin na gabos na government projects dapat mag-agi sa rong public competitive bidding. Nakakalaman po yan sa Republic Act number 9184. So, yun po yan ang dapat ginigibo. So, ako po din meron nagsasabi nga baka mayong bidding yan. Diba, di man bidding, kaya lang, ano to dahil mahabol ka na LGU Iriga, ang contractor. Hello, Drin. Naputol ka mo, Drin. Aldrin, mag-call back katabi. Naputol ka mo ni Konsyal Itzel Di Maiwat. Okay, Konsyal. Pasensya na, Konsyal. Naputol po ang linya. Ibabalik mi po ang line sa imo tabi, Konsyal. Parin Joey, medyo dahil na po para balahon si Kagawad sa Limiwat, tinuli may ngunyang po pagkaga, may importante siyang lakaw, kaya pasalamat na lang kita kay Kagawad sa Limiwat na nalinawan o pinaglinaw ang manungkot siyang privilege speech na kaitong panahon, ang aram ko, ang uso ka ito, manok na pula. Oh. Pero ngunyan, ribo na pula. Oy, mag-apot ka man din sa sa chairman kang Committee on Infrastructure and Committee on Market. Bad may ideya man sinda na pwedeng ipaabot sa tuyang mga parantabay dapit sa privilege speech ngunya na pagkaaga ni Konsyal Itzel Di Maiwat. Asin ko na noon sa indang magiging reaksyon. Yan ang sa tuyang gigibong na assignment ko yan. Kaya pasalamat po kita kay Kagawad Itzel na pinondrag kita. Tapos siya man po ang sa tuyang may gusto na Vice Mayor. Kaya ngunyan po sa Iriga, makompos ako, malapa po ng composer. Kung siya po ang pwedeng magkanta, kan ribbon na pula. Yan. Ayo, good morning na lang kay Vice Mayor Rex Soliva and belated happy birthday Giraray sa saya. Alis RP and family. Morning po, Giraray, sa Maygos, na nag-uubin na Vice Mayor ng Siyudad kan Iriga. Ngunyan na panahon. Kaya belated happy birthday sa bilog na taga-Siyudad kan Iriga. Yan po medyo ang Vice Mayor ta maski din na parang abil nagtatrabaho siya na. Di po amuan po ang tatak servisyo liba dahil nagparang abil pero nagtatrabaho siya na. Oy, Aldrin, palayogan tama ng good morning si board member Butchokoy Oliva. Nasaro sa Baygos, guwapitong board member kan Rinconada. O, basta ang tatak ko liba, pagpon sa bukal, sa Vice Mayor, di sa mga parang abil, pag-ibo sa lahat. Amo yan gusto nila. Kaya kami mismo sa Kuya Location, salamat po sa mga staff ni Vice Mayor, kasi ni Kagawad Itzel Di Maiwat. Hindi man po si Aldrin Lee, para sa programang Bicol Collection, Arpen, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat na maray karundang Aldrin Lee sa pagkipagulay niya to kay Konsyal Itzel Di Maiwat. Dawa turog pwedeng gisingon sangaran ning pagserbi sa publiko. Ang programang ini atod kan sa toy mga sponsor. Atod di Mayor Frank Bernaldez kan Bato Camarines Sur. Atod man po ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao of Nabua Camarines Sur. Atod man po ni Honorable Councilor JC Butchoy Di Villa Boniti Jr. and family of San Isidro, Iriga City. Asin atod man ni punong barangay Ami Oleya and family kan San Juan, Iriga City. Good morning, Juan. Ki incoming Barangay Kagawad Stephen Oleya. Sa masunod na barangay eleksyon, pigiling-iling ko, pwede na na mag-kandidatong barangay Kagawad si Manoy Stephen Oleya. Nagwapitong agom ni punong barangay Ami Oleya. Good morning man sa tuyang mga parantabay dyan sa San Juan, Iriga City. Ilalawag pa po ang mga hanap buhay tapang iba. Pagkatapos kayan, mabalik kita sa tuyang
Tigo Ulay-Ulayan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mr. and Mrs. Freddie Bon and Family, London, England at ng Casa di Nanoy, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Madam Marilu Machimora Bon. An oras na ni hatod sa Indokan kape ni Manoy, an kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben, kape ni Manoy. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa mga dekalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras man na ini hatod man sa Indo ni Mr. and Mrs. Anastasio Bungalos, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod man sa Indo ni Mr. Johnny Cuadro, kan Nabua, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ni Engineer Nilo Salazar. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Lucy Buena ng Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Si Ernest Salvador. Tagalo ako ng taxi driver. Napakahirap po talaga ng buhay ang taxi driver. Minsan naranasan kong pasera po, gusto kong umihin, hindi ako makahiya, gawa ng may sakay ako. At hindi ko nagtagal, naramdaman ko na lang na medyo may sumasakit ang tagiliran ko. Ginawa ko, bumili ako ng Kidney Care. Ito po, katunayan, gumanda na ang aking pagkarandam. Tuloy-tuloy na po ang aking trabaho. Kaya maraming salamat po sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello, I'm Audrey Azoulay, Director General of UNESCO. Every year, on the 13th of February, we celebrate radio, a medium that is 110 years young, a constantly evolving platform for culture, for knowledge, for news, for the voices of the world. Wherever you are, radio is with you. In lockdown, it opens door to the voices of the world, to health information, to education, to the arts. It's a precious tool for the transmission of information, a global common good. I wish you all a very happy World Radio Day. Hanap nindo ang malinig asin magayon asin maaasahan na lying-in. Nurse, Oni Birthing Home and Lying-in Clinic. Matatagpuan sa number 211, Zone 1, Santa Cruz Sur, Irigas City. Ang nag-upreser ng magayon asin maaasahan na serbisyo 24 oras. Sindaigwanin mga eksperensyado asin lisensyadong doktor. Aron ki Dr. Imelda Bagnet, OB-GYN, Dr. Judy Figuracion, Pediatrician, Dr. Archimedes, ENT for hearing screening referral. Sindaigwang serbisyong offered aron kan PhilHealth accredited
prenatal care, postnatal care, family planning, newborn screening, and immediate care of the newborn. Igwasindang nurse, midwife with skilled that were ready to attend her mind. Araki Jomar Mall and Marites Martinez, Seda Ayubo, and Imelda. Sinda igwang ambulance service at via Mediatrix Hospital. Para sa indong mga kahaputan, hanapon lang si Mr. Bema Sales, Operational Manager with contact number 0906-058-0689, 0961-514-4658. Kaya kung ang hanap nindo, malinig, magayon, siguradong Lying-in Clinic, Nurse Oni Birthing Lying-in Clinic na kita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol Cyprus. Siri man po ang programang ini atod man ni Mrs. Imelda Tumon of Quezon City. Good morning sa inyo dyan, Ma'am Imelda Tumon. Ang best friend kan sa kuyang magayong-gayo na hermanang Monica Perique, nag-sponsor sa tuyang programa. Ang amusement park po baga digdi mga tugang sa siyudad Ganiriga. Sa ini sa uurlay-ulayan ngo niyan. Ang chairman kan Committee on Tourism sa Sangguniang Panlungsod Ganiriga. Iyo po si City Councilor JC Aboniti Jr. Nagpaluwas man bagay ninin garopig post sa sa Facebook niya na kung saan po dahil man siya namumulitika. Yan ang naging paliwanag niya. Kaya lang po nag-post man siya kani para ipasabot sa mga namamanawaan na magayunda ako na kung magkaigwang amusement park and Iriga City na allegedly 250 million ang utangon kan gobyerno lokal para sa development kan sinambit ng amusement park na sinasabi niya na ini aprobado kan Mines Geosciences Bureau kan Department of Environment and Natural Resources. And makakatabang da sa employment, makakatabang pa sa mga investors na magbugtak ning negosyo o mag-invest nin negosyo kung magkakaigwada kita digdinin sarong modernong amusement park na maang konstruir da kani ang nag-construir kan Enchanted Kingdom sa nasyon kan Pilipinas. Kaya lang po pinag-oponiran ini pipinding mo na ining dahil mangyari sa Iriga matapos na paluwas po ni reklamo digdi sa City Court, mag-file ni civil case sinda Konsyal Idsel Di Maiwat and si Konsyal Boboy Gibara asin ansarong abogadong taga-Iriga na sinasabing ini po da hazardous
delikado sa landslide or baad nga maging kausapan in pagbaha or tibaad nga tibaad nga ini masayang lang ang gagastuson kan gobyerno por medyo tadaida na papanahon na magkaigwa po nin amusement por medyo kan inaapod na COVID-19 na pandemic na ang target revenue collection dapat ikani sa post ni Mayor Madel aaboton sa 10 million pesos a month. Ambot sabihin, amusement park will earn 10 million a month. Sa sarong aldaw pa lang, kung kikwintahon, pira kanian pwedeng maging target income sa sarong aldaw. Kung ang sarong bulan na target is 10 million, ta ako maluyo-luyo sa mat. Kamu daw magpinta kayan. Ano selling nindo po? Ang 10 million na ini, a month na amusement park collection revenue mangyari daw sa panahon ning pandemic or pwedeng mangyari yan, matarget yan after the pandemic. Or minapabor ka mo na inuton mo na ang city government hospital. Magkaigang kita ning sarong panggobyernong hospital digdi sa siyudad Kaniriga. Asin itagama ng unaan kwarta sa pagbakal ni bakuna laban sa COVID-19 or itagama ang kwarta para sa mga ayuda and livelihood program para pakinabangan kan sa tuya pong mga kababayan, lalo na ito pong nagtitios na mga pamilya. Pero malinaw na sinabi ni Consiel Edsel de Maiwat na bako man sindang anti-development, kundi dapat ilagman ko na sa tamang panahon ang sinambit ng proyekto. Taday napapanahon ko niyan. Kaya sabi ni Mayura, an iba abong magprogresibo ang siyudad Kaniriga. Sabi niya nga ni pagmatadaa ka mo. Pero kung totoosan po, ang sabi ni Consiel Edsel de Maiwat, tabako man sindang anti-development, an para sa indalang itong garo mabawas-bawas ang yun na mapurupundo na ngon ang kalulon kan na lokal na gobyerno kan Iriga, grabe na daan na baka nga grabe na ang bayaran kan na syudad. Pero siguro ang bangko dahil man yan basta na pautang kung dahil kakayan ang lokal na gobyerno. Kundi man mautang, ano man ang gagastuson sa proyekto kung nangaasahan sa naman ang local revenue collection. Kundi ang sabi, tapuso na nga na sa mga nainot na mga project. Arog kan na sport center, arog kating sa IT building, ining sa Rizal Park, dapat yan ang irinuto ng una bago mag-isip nin expansion of project na pwedeng maging maray sa paghilingkan publiko na inganyar sa mga turista as in mga foreign investors na mag-invest ng negosyo. Sir, an amusement park pala, aprobado man kan mga aprobado man kan mga concerned agencies. Pwera lang kan mga ahensya di utrong ko daw, sir, an amusement park palan, maluwi na kayan mata ko po, pasensya na ka. Sir, an amusement park palan, aprobado man kan mga concerned agencies. Baka abot sabihin ka ni aprobado. Pwera lang kan mga ahensya ni Atty. Ortega pangyayari. Hali sa 090920-19437. Ito saro si Atty. Ortega sa complainant kani. Tapos may nag-text pa digdi. Suntok sa buulan.
suntok sa bulan, yan 10 million a month na income sa panahon na ini na may COVID. Dawa nga ni gayud 1 million difícil maka-income 1. O ngunyan, hali man yan sa 0938254875. Sige lang po si mga gusto man na magpaabot din remarks, komentaryo or opinion, reaksyon sa amusement park na ini. Si gusto sa kasi anong rason, ta gusto siya bo ano sa naging rason, magayong bagang pagtaga-basa-basahon taman po ini. Taram po nindo an lokal na gobyerno kung baga mautang ng 250 million para lang sa development kani, dakulang kantidad malanggad. Para lang sa amusement park, para magkaigwa kita nin maurag, magayon modernong libang-libangan, at the same time dagdag sa employment, dagdag man sa income kan lokal na gobyerno. Kung di sabi man ka nagkukontra, or baka man pagkontra talagang, baka man sina anti-development, kung din sabi, dahil napapanahon, kaya gusto nindang mapaluwasan inining writ of injunction and preliminary restraining order ata yon na dahil nang una madagos. Takon igwa naman kwarta, di gastoso nang una sa pagbakal ng COVID, vaccine, and itaong ayuda or livelihood project para sa mga taga-iriga, lalo na duman sa mga nagtitios as nagugutom na mamanwaan. Dangan na magkaigwa na sa nalugod nin proyektong City Hospital or Government Hospital sa Iriga, iyo ang inuton. Tayoan kaipuan tadigdi. Tan mga hospital digdi, puro private hospital. Kung mayo kang pirak sa bulsa, day katulos sa maasikaso. Takadakol information na agadon sa imo, may trabaho ka, may is ka, member ka kan pag PhilHealth, kadakol bagang kaputan dyan. Di ba? Pero bawal man sa mga private hospital sayo mang mag-admit nin pasyente. Dawa pa yan mayong pirak, mayong kwartaan pasyente. Kaya po na bulungon ninda yan. Alagad, iba po ang bayadan kung nasa hospital kang pribado na confine. Asin maparahay ka. Iba ang bayad sa kwarto kada aldaw. Kung di ka pa member ka na PhilHealth, lalaboton talaga ang bulsa mo. Taan mga professional pingon yan, doctor's fee, medyo nagtaas naman dahil po kan pandemic. Tapos, kung may government hospital kita digdi, as in full-blown hospital na inaapod, yaon ang gabos. Tapos, ang gobyerno igwa pang mga healthcare provider or healthcare program na minataong libre. Si Senator Bongo Baga, igwa man niya ng programa para sa salud kan mga Pilipino na matawan na ng libreng pagpabulong. Tapos, ang iba pang mga opisina pa kan presidente, garusaro pa man ini sa nagtataon in priority sa salud kan mga Pilipino. So, yan da ang kaipuan tadig di sa Iriga, dakulang kaugmahan kan mga bisenos kan Iriga kung magkaigwanin na government hospital. Alagad, sabi, pupo na naman sa pigpost ni Mayor Madil, level 1 or phase 1 kan city hospital o government hospital sa Iriga, mapupo na naman data. Nagdonar gayod o nagtaonin na pundo na bikulan ng Senator Leila de Lima. Kaya grabe dapat pasalamatan tani kung mapunan tulos. Pero dapat may counterpart siyempre ang local government. Kadipisil po mag-operate din sa government hospital. Sa totoo lang, may building ka man ngani, kung maning mga facilities, dapat makumpleto. May mga medical team na dapat magtrabaho dyan, mag-entertain kan mga pasyente. Ang mga doktor, kadakol espesyalista. May espesyalista sa puso, sa cancer, sa lungs, sa OB-GYN, sa bones, orthopedic department. Dapat kompleto sa laboratory.
equipment. Dapat may X-ray, ECG, mga ayan pagkukuanin mga dugo. O dapat kompleto sa inaapod na laboratory examination. Dapat may departamento sa mata. O ining mga sa ophthalmology ba yan? Ophthalmology sa department, ophthalmology sa mata. O sa eye and ear, anong apod kaning doktor? Dapat may doktor kita diyan para sa talinga, sa mata, sa dungo, sa lalamunan. Dapat may doktor kita diyan sa eksperto sa mga hilang ni diabetes. Iyan, kung makumpleto yan, tapos equipment, mga facilities, magkaigwa pa ng kumpletong mga bihikulo dyan, ambulansya, na masundo as in pwedeng humatod ng pasyente, magkaigwa nin na mga dagdag na mga emergency rooms, mga operating rooms, mga sa ICU department. O dapat gayud arog talaga kayan ta dahil na kita magparabiyahe pa Bicol Medical Center o pasiring sa Legazpi City sa BRTTH. Tadigdi lang sa iriga pati mga taga Rinconada posibleng mabiyayaan pa. Kung talagang papipili po kamo, haputon kamo anong gusto nindo. Si magkaigwa kita ng unaning government hospital sa iriga o magkaigwa kita digdining amusement park para po magkaigwa kita ng libangan sa panahon na kita nagmumundo, sa panahon na kita mayong gibo. Gusto ta maglibang-libang sa amusement park, magsakay kita sa Ferris wheel, magsakay kita sa Garo-Turo train, magsakay kita sa itong garo nag-iikot na anong apod kayan? Basta kadakol bagayan dyan sa mga araw kaya na mahihiling ta. O ma-enjoy kita sa pagpasyar sa amusement park sa Iriga kung yung kaso mangyari. O kung gusto nindong magkaigwa kita nin sarong moderno o bagaman na government hospital digdi po sa siyudad kaniriga na ang mabibinipisyaran po ano ang taga-iriga na posibleng may mga kamatian. So, kung ka mo aaputon, may nag-text, basahon na daw. Daiman po ako kontra kan amusement park na iyan. Kaso, may panahon po para kayan. Hali sa 09-38254-8725. O, sige. Salamat po. O, kaya kung naaputon ka mo, ano ang gusto nindo? Bakuna sa inoto ng bakuna sa COVID? Government hospital sa Iriga or an amusement park? Ayan, ha? Pangyayari yan. Mga aki kaya nga gusto magparasalakay sa Ferris wheel. May nag-text digdiyo. Gusto ko nga sir, amusement park taan mga aki kaya nga sir gusto magparasarakay sa Ferris wheel. Sa katain da kung tapos na kayo ng pandemic, pwede. Tapos may nag-text digdi kung si Governor Mix Villaperte nga igwang Provincial Camarines or Provincial Hospital sa Banasi Bula kung ano man nga inita day pa nagagamit. Pahayag ka ni Gobmix ka nakaulay mi sa pag kan dispiras kan nakapistahan kan Barangay San Vicente kan maging bisita po si Cabinet Secretary Carlo Nograles. Naihapot mi po tamadali na baga niya ako ang filing kan COC Certificate of Candidacy sa October. And como last termer governor, ano niya ako ang mga project na gusto mong matapos sa imong termino para maging mga legacy kan sa imong pamamayo administrasyon como ama kan probinsya kan Camarines Sur. Na mention niya po ining
Camarinesor Provincial Hospital na nakabugtak dyan sa Banasi, Bula. Ang saro ngayon sa gusto kong madagdagan nin mga kwarto, mga rooms. Mabakal ngaya ang probinsya nin mga CT scan na itong high quality, maray na klase, na makantidad sa 40 million pesos. Siring man ngaya, ang plano ko ngayon kani, kung ang BRTTH sa Legazpi, eksperto sa puso, ang Bicol Medical Center, eksperto man sa cancer, ang gusto ko man ngayon maging expertise, ang provincial hospital yaon dyan sa Banasi, Bula, sa mga trauma incidents. Ang mga nagkaka-aksidente sa tinampo, mga nagkakaburdalan na motorsiklo, or mga na-aksidente inbilto sa tinampo. Tangarig maging magkaigwa ngayon ng decongestants man sa lado kan healthcare facility sa lawag kan probinsya kan Camarinesor. Sa kangonyan ngaya, ang Camarinesor Provincial Hospital nagagamit po na COVID facility. May mga pigbubulong dyan na nagpa-positive po sa COVID-19 siguro. Sabi niya, ginagamit bilang COVID facility. And ang plano ko ngayon kaya, pag natapos ang pandemic, maging sarong full-blown na hospital. So, di ba? Ang administrasyon ni Gov. Mix Villaferte, nag-priority po sa Camarinesor, nangurog na sa ringkunada na magkaigwa po kita sarong government hospital. Na katabang ninda dyan ang Department of Health, asin po ang counterpart kan Kapitolyo Provincial. So, buot sabihon, ang probinsya kang Camarinesor nag-isip na magkaigwa po nin pang-gobernong hospital. Di ba? Ang pandua, ang sabi niya, ining Pasakaw, Balatan Road. Madali na ngayon yung makaabot dyan sa partikan Balatan. Saro ini sa Sakuya ngayang pit project. Kabali na ang Camarinesor Expressway. Di ba? Tigirinot niya, itong medyo talaga ang kaipuan kan na public. So, yung mga digdiyo po sa iriga, haputunta ka magiraray. Ano ang gusto nindo? Amusement park o government hospital sa iriga? Or kung dahil na nindo gustong hospital, dyan na lang kamo sa Banasi, Bula, pwede man. Pero iba mang giraray ito na sa to yung administrasyon sa iriga, bago pa man matapos ang termino, mapuna na talaga ang sinasabing government hospital. Tayan, importante po talaga yan sa Satuya. Nangurog na sa mga senior citizens, di ba? Mga hilangon naman po ang mga senior citizens na madali ng, kumbaga sa madali ng tatamaan ni na hilang, di ba? So yan ang mga bagay na dapat maisiyan ka na public. Si Senadora Leila de Lima igwa ng taong pundo. Kaya pwede nang mapunan man ang government hospital tanigdi. Taday pwede kayo na na ang barabaraan project dapat kaya ang sarong local government units kung magibo ng project dapat tapos pag napo ng tapuson. Dahil bali haloy basta napo ng tapuson. Bakong dahil pangani tapos si sarong project, nag-iisip na naman ng panibagong project, o di pa na kung dahil nagkatarapos. Minsan nadadamage pa ka na kalamidad dahil dahil tapos Pero kung napunan ang project ng gobyerno, dapat tapuson hanggang maantos ang project. Bakong dahil pa tapos, gwa na naman pupunan hanggang sa nababayaan po sa ibang project. Bueno mga tugang, luay-luay naman akong mapaaram sa programa. Sa ngarang kan sa ko yung mga partner sa lado technical, ano daw kung igwa pa sa to yung nagdalan, pasalamatan ko. Si Bino sa Prestado Bungay Salva. Good morning kuya, sabi niya. Good morning man sa emo, Benos. Thank you so much for watching.
Sabi ng bino ko. Ay, bako po man gaya din yung ano. Bako man gaya din sa kuyang ibadigdi yung message. Bino, salamat sa kabos na nag-Facebook Live sa Satoya, nag-watching, sa mga nag-antabay sa Transistor Radio. Thank you so much. Salado Technical, Engineer Abby Turalio and Chief Engineer Tony Aguilar. Sa information, si Jimmy Guanzon. Thank you so much, Jimmy, sa pag-watching mo. Yaon digdi, nag-likes ka pati, oh. Hearing man si Madam Kayla Ligacion Valdez, ang samang finance manager, yaon po digdi sa station. Sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas. And yaon man si Aldrin Orlanda, ang sa tuyang guwapitong PSG. Sa luwas, nakaibanan ta si Karondang Aldrin Lee. Nakaulay ta sa lawag kang programa si City Councilor Idsil Dimaywad. Ang tabayanan po ang masunod na programa. Nangaran ka mga pag-iribata, mga karonda na nagpaabot mga report. Ini po si Joey Habanalim. Salamat kan sa indo pong pag-antabay. Mapasatoy asin mapasatoy agabos. Ang biyaya kan manla Diyos. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols,